magayi tikanalu timu yaliwo komiti ichayo imene kusogozedwa ndi wotanya milandu mene anatipulira ku airport ku KR kumeneko mu mzinda wa Lilongwe anachitatu mpaka na kufika ndi ndima kumeneko kufika nopo mapinda mashati after ndiyoti ntchito itachema osati masewera kuthamangisatu mafairo ndi cholinga choti amalawi asakhale ndi uthenga ogwirika bwinobwino pa zomwe zinachitikira malemu a Saulos Chilima komanso anthu ena 8 pa 10 Juni chaka chimene cha 2024 ponena kuti anapita chifukwa cha ngozi ya ndege ndipo magayi amene watu anakakamira osati masewera ku airport akamaka ku ofesi ya Meteorological Service kumeneko anakakamira osati masewera mpaka natukuna vumbuluka information yotino mulamuli wa chikangawa akuti sinavumbulusidwa information imeneyo inabisidwa ndeka mabisa kuti akayika pa mpalanganda ndikutino amalawi akhala ndi mafunso ochuluka maso mwina atha kumapanga connect madots ndi information imeneyo akuti anayibisa pano pato ulendo uno tikuti ena athawa ndithudi ndi tikatsata bwinobwino zimene zinachitika lero pa 19 May chaka chimene cha 2026 akuluakulu amenewa osogozedwa ndi munthu wamkulu wotanya milandu anapitatu ku Nthungwa boma la Nkhatabe ku chikangawa kuja kumene akuti kunagwera ndege kuja komwe Chilima anathera ndi pa ulendo umenewo kunalitu akuluakulu osiyanasiyana ma stakeholders osiyanasiyana anapita limodzi kumeneko kumene amakafunsa mafunso awiri atatu makamaka pa zimene anachita maso zimene anaziona pa tsiku lijalo la pa 10 Juni chaka chimene cha 2024 ndi ena mwa akuluakulu amene ali kumeneko kunalitu wamkulu wa polisi amene ndi Aluhanga kunapitanso Dana Malika amene ndi mlembi wamkulu ku nduna wa zaumoyo kunalinso akuluakulu aku MDF anali pa ground kuthamangathamanga ota polisiwo ndithudi anali chigulu ndi asilikali ena ndi ena ndi kumeneko amafunsidwa mafunso kuti afotokoze bwinobwino amene zinakhalira atafika ku chikangawa pa tsiku limene lija ndi kwafunsa polisi amafotokozanso mbali yawo kumeneko amene zinakhalira makamaka amene mauziridwa uthenga kumeneko poti abwerere apanga suspend operation paja amene analiko ngati inspector general mu nthawi ya timu chikangawa Marine Yolamo ndikuti mwina ndi amene apereka ma instructions amene akuti magazi ya polisi akuyenera kubwerera ndi zakenso tinazimva mene zinakhalira nthawi imeneja ndi tikatsala bwino kokhwitima mkazi afotokoza zonena kuti anasiya kuti asilikali kuchezera pa ground komano mauthenga amene ankayendera nthawi imeneja kuti anangosiyako asilikali ochepa chabe lino azone ngati akuthamangathamanga pano pasi pa mtima akudziwa chimene akuchita kuseriku ndi pamene pa Nthungwa kunali kuyendera kulowa malowa kupita kukayima uko kuzungulira bwinobwino kuona china chiyonse ndi asilikali kunali kufotokoza amene anaonera kumeneko amene zinakhalira magayeso achipatala ndi kuti anali kufotokoza mbali yawo kumeneko ronde kuti anatenga timu yachipatala kupeza kutinso ena mwa anthu amene anali nawo pa ulendo umenewo ndi amenenso anapita tsiku lija pa 11 Juni kukachotsa mitembo ya anthu kukachotsa matupi ya anthu amene anaphedwawo ndi amenewo amafotokoza mbali yawo asilikali mbali yawo kuphatikiza pamene pa polisiso nawonso anafotokoza mbali yawo amene anazionera zinthu amene zinakhalira kumeneko ndi akunena zona kuti kukhalatu close examination kufunsa mboni zonse zimene zikuziwira amene zinakhalira pa tsiku limenelo komanso zimene anaona mu nthawi imeneja pa 10 Juni mpaka kuzafika pa 11 Juni chaka chimeneja cha 2024 tikupeza kutinso mboni zina zitha kuchokera kumeneko chako ku Nthungwa kuja pajato makosana magayi amene aja ankanena zona kuti ndege imeneja inagwera kutali kwambiri kuti kulibe midzi ndi nkhalango ndi yokhwithima komano zinapeza zoti uthenga umene ankaperekawo unali wabodza komanso msewu watala ndi kuti sunali patali ndi pamene panachitika ngozi imeneyo sizokhazo ayi pali tawa pamene paja ndi ayatero kandi ya TNM tikaona radius imene pali tawa komanso pamene panachitikira ngozi imeneyo singapitire 100 meters tikatsatira bwinobwino pamene pamakhala tawa nthawi zambiri pamakhala kanyumba kamulonda ndi mlondayo ndi kuti amakhalapo usana komanso usiku kugadira malo amenewa kuteteza kuti mbala zisabwere kuzachita chipongwe pamalo pano so zikutanthauza zona kuti pamalo pane pajapo ndi kuti panali mlonda amene anali tsiku limene lija ndefunso nkumati mlonda wake anapita kuti kapena anali wa kampani yanji anga chinachitika ndi chani ndi kuti mlonda ameneyo akuyenera kukhala ndi information ndithu amenewo ndi kuti ndi ena mwa anthu oti akafunsidwe mafunso afufusidwe kuti mlonda ameneyo anapita kuti nanga chinachitika ndi chani ngano bwanji sanayimbe foni chifukwa anakhala zoti anayimba foni kutheka anthu ena ake anavulala pamene pajapo nakatha kupulumuka bwino
bwinobwino ngati zinali zanoma ngati samasengedwa. Komanso ulongozi ya ndege kuti yachitika chinthu chachikulu ngati chimene cha saundi yokhayo nkutheka ndithu anthu ena ake kumva patu nyumba sizili patali kumene kuja saundi inakatha kumveka ndithudi. Komanso mlondayo ngati anaona kuti china chake chimachitika anakatha kuthamanga kupita kukaziwisa anthu ngati mwina analibe access ya foni pa zimene zinachitikazo, koma chimene chinachitika ndi chani kuti anthu amenewo mpakana angokhala chete osafika malo amene aja. Chiticho chomwecho ndeife pano tikumanga kuti 2025 president wathu Chakwera zimenezo zimene tamanga muno palibe wina amene amasule ife tamanga zitizo zomwezo. Amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025, koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi, ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10, ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Lea kuti sizokhazo to kuliso forensic examination kumene nakuza khale kuona kuti zomwe akuluakulu achipatala anayesa matope amene aja kuti no zilonda zimene ziyakukhapidwa kumene kuja ndi ndege imene makhapa chonchecha kapena ndi zikuanje zimene zimenda mmene muja chipatunde kunali kukhapa ngati amakhapa nkhumba. Lea kuti zonsezo zikhala pambalambanda akazifufuza bwinobwino pamene apange establish china chilichonse ndi kuchika poyera anthu ndikuzindikira kuti chimene chinachitika ndi chakuti kuti no ndege inakwanisa kuvula majeketi anthu, ndege inakwanisa kuvula jombo kuphazi kuchoka pamenepo pamene anapita ku Mzuzu ku airport kumeneko akaonanso ziwiri zitatu ndi then akatherano kuzomba kumene kunasungidwa wake manager ndeto magayi kusereko akonera kuti no akuthama osati masewera akunazona kuti ayi mutonongera ndalama mutonongera misonkho fufuko anachitika kale kawiri muonongeranji misonkho anapita amene aja palibenso zoti chimene kaphule panepo mungononga ndalama zathu. Kodi magayi chimene mulubwira ndi chani? Ingokhalani chete ngati makakhapa anthu amene ajawo ifikatu nthawi oti muyankha bwinobwino ndi musanjenjemere pano yayi palibenso zomene zoti muononga misonkho. Ndalama zimene zija zinayikidwa programu yake ndi imeneyo lino anthu aziwe chilungamo pa zimene zinachitika nthawi imeneja ngati makatema ndi kuti makavula majeketi chani zimenezo zisaziwika. Mpaka nali pano timafuna titsindike kuti ngati chipani chilipepo zolembedwa zina zilizonse mgwirizano uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matero au president pakati pa anthu awiriwa a president Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso achiwiri wawo Dr. Saulos Chilima amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025. Ngati panachitika china chake zizaziwikanso nthawi imeneyo apapa bwana Nyamilandu amalawi maso awo ali painu kufufuzani modekha bwinobwino china chilichonse every more detail kufufuzani bwinobwino anthu azaziwe chilungamo. Anthu sangangopita ngati amene anapitira muja chilungamo chizaziwike na wina aliyense amene anakhuzidwa ndi imfa imenejayo anali ku office anali pa ground ukatema anthu iyeyo ndi amene amayima pa chilungu kumapereka uthenga wabodza sewa ofuna kuzatolera osawasiya azakafotokoze bwinobwino. Panopa wina ndi utakulakala athawa kumalawi panopa ena ndi opita kwa sing'anga apita kale kwa sing'anga kugwira tozisamba kumeneko lino apulumuke ulendo uno. Enanso nkutheka ndi otenga tale ndi zithomwa apita kugwira zithomwa zimenezo kuti apulumuke koma ulendo wakenso unoto magayi ulendo unowo ndi kuti gemu imene ikathera kuwaya apapa oyankha akayankha ndithu palibenso zonyengererana kaya kuti mabisa information kaya kumapanga trace zinthu zina zake ma discrepancy onse atulusidwa amalawi azaziwa chilungamo. Tonse amene ali ndi maumboni amakanika kubweretsa nthawi ya maumboni chifukwa nkaziwa zona kuti pamenewo akaziwika ali ndi maumboni ndi kuti munakapanga tinti lonso kutheka kupanganso clear maumboni amenewo nchifukwa anthu anangokhala chete ndi magayi window ndi imeneyi aja anapereka window kunena zona kuti ngati tili maumboni tonse tiye ndipite tikapereke umboni umenewo palibenso zoti wina ngati opseze kapena kuti chani anthu opseza onse anaweruka panopa titomasuka tikapereke zomwe tikuziwazo kafotokoza bwinobwino zimene tinaona ngati
tini mafutechi azitusi kumene china chiyonse chimene chingathandizire zonena kuti njoka zonse zigwidwe zisiyidwe poyera ziyanikidwe pambalambanda nthawi yake ndi imeneyi. Chifukwa tikamvetsera bwinobwino anyamilandu akuchita kunena kuti ulendo uno sakuchita zinthu zosewera, afuna Amalawi aziwe chilungamo. Mawanja anthu amene anapita aja patoti saname anthu aja apita kumano anasiya zilema osati zamasewera ndi makape amene akumabwera kumene zoti ayi let's move on. Anthu amene aja anapita basi pamutatane soda ngazukeso ya magayi taganizani anakhaura nali abale anu pena nali kholo lanu ndi utino zinthu ngatemeno zikuchitika munakamva bwanji eka ya makhapa kachani kayake ndi imeneyi mudzi waso ulendo wake suno chifukwa ndisizoona yayi munthu vice president wa dziko kamusiya kagona ku nkhalango usiku wonse ngati anali munthu wa ndikuona sochosecho kuti muzilowa mboma ndi yeso amene anapusha kwambiri kumenya kampeni kutino mukapeze zoti muli pa mpando umene matumbwira uja anthu osayamika ino amene atsogole mu chaka cha 2020 amene osazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025. Ndiye kwanga nikupempha kwa inu kuti munikhululukire